Hola, di hola. Hola. Ok. Samantha, di hola. Hola. Ve acá. Ajá. Di hola. Hola. Ok, ahora vete. Ajá. A como el cerdo. ¿Qué? ¿Qué hago con el cerdo? ¿Qué me está haciendo? Ahora como un gato. Y como un perro. No, como un perro de verdad. Ok. Ahora, como un ratón. Ahora habla como Sabrina. Hola, Sabrina. Ahora las dos hagan como cerdito. Sabrina, haga como cerdito. Aire para la fiesta. ¿Qué estás haciendo? Grabándote. Ay, no. No puedo, ya, díganle adiós. Adiós. Adiós.